Hi Giselle, kumusta? Maduman ako sa Indo. Ay lintian na ang Giselle. Bata, muya ko na nga ning mahiling ka. Mahiling na daw sa ko Giselle. Ka-textmate man ta ka na baga. Sige mo pa nga ang text sa kuya. Ay lintian Giselle. Sabi mo, guwapo ako Giselle. Pakaray-karaya baka pag nagkahilingan kita dae sa kuya magpahiling Giselle. Ha? Matakot ka na naman, sabi mo sa kuya gwapo. Lintianaan. Nakaturog na sana ako may propa I love you kapag naaraman. Tapos I miss you. Tapos sabi mo sa kuya, muya mo na akong mahiling sa personal. Ay lintian Giselle. Excited na daw ako. Grabe nang ka-excitedan ko Giselle. Ay lintian kaya pag nagkahilingan kita Giselle. Ay lintian na sanaan. Lintian. Mata mo na sanang deng labot. Ay lintian ang Giselle. Miss ka naman Giselle sa mga chat mo sa kuya na may puro pa I love you pamanbaga. Tapos sabi mo pa sa kuya, uy, ang ano ngayon, sa imo ngayon nga, dungo halangkawon ay lintian Giselle. Arin daw ang maghalangkaw ang dungo kung yun. Lagang pinagipalakpak sa yung nganing maguro halaba. Ay lintian Giselle. Gabos na sana nagkarorumdo, mangkulamang sa mga chat mo sa kuya na dapat maghilingan na kita. No arin. Tanganing maghilingan na lamang kita. Schedule na daw kay Aldaw maski sain na SM ayan, maski sain kita maghilingan dyan sa mga mall, pwede naman. May korka holding hands lamang sa kuyang kamot na iniyong diamond sa nang nagkagiri ni Bob. Ay lintianaan Giselle, kaya aram mo na Giselle. Uli man sana ako nagpaparahalat sa nagan chat mo. Yung kalit nga sabi mo sa kuya, ay paludi daw ngaya ako ta. Dahil na nga akong load. Inidan ko man iyan Giselle. Ta nga ning magachat ka sana sa kuya. Sa karay-karaya Giselle. Kaya mo sana para buha mo man sa nagayon ako. Ngunyan daw. Nabisilido na ang pando kung iniyong mahiling ta ka Giselle. Kasi balo-baloan na daw. Tagari. Grabe na ini Giselle. Pag nahiling mo ini, para kuskus ko pati inikiliha. Igliliha-liha ko so pando ko. Magkarali lamang magaso. Inanuhang kampong God. Kaya muya kong magkinis. Gus-gus ko kiliha. Taday na kaya kang Robin compound. Ay lintian day na igaya. Grabe na lubong, bako gas-gas lubong. Kaya lintian kay puwang kay niliha. Igliha ko mo ng so medyo mahibog. Tapos igliha ko na ki 1,000, so pinakamanipis. Ta niyang magkinis-kinis lamang. Lintian, mahiling mo lamang ako. Medyo makinis-kinis na so pando ko. Ta nalihan na. Kaya iyo Giselle. Dahil mo naman ako pag para pahalat-halaton, chat mo na tulos ako ngunyana. Tama dyan na ako, yo. Halaton ta ka, Giselle. Nagaraya dyan, Giselle. Taba ka kung pahalat-halaton mo naman sana ako. Ha? Halat-halaton ko ang chat mo. Baka naman sa aga ka na naman ma-chat. Kang nakalistuhan mo ako. Machat ka sa kuya tulos. Sabi mo, hello, kumusta ka na? Tapos pag abot sa dulo, dahil na akong load. Dahil na ako sa inyo makareply. Malod na naman ako. Kaya ano pa, Giselle, pakaraya. Iyo, halatong ka-chat mo hanggang sa aga. Baka naman masabi, machat ka naman sa ko. Dahil ka ng load, kaya dahil ka nakareply. Magilingan na kita. Logi na ako, logi na. Grabe na ang load. Iyo. Ay nako. An pandiurag na driver kan Ecolandia.
Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Basta Bicol, Uragon.